Ada dia turun di bawah. Satu tanya lihat kali kak. Ya, satu jam. Ya, terima kasih. Tidak bisa. Mau batu tahu kayak model apa dia ombak dia angkat. Daripada kamu apa-apa lebih baik kita saja. Izin melaporkan dan situasi RK6 sudah kehilangan 4 rumah. Di sini lokasi rumah yang hilang kosong. Dan di tengah-tengahnya sudah rubuh. Ini. Ini lagi satu rumah. Iya ini. Nah, Sana lagi di ini. kami Papa. Om, jangan dibawa rumah om. Takut kita yuk, takut kita yuk. Sudah.